Wathi wakuyifunda endaweni yokuba uyixoxe eParlamente wasike wathwala izandla enhloko wathi ucela iParlamente ithandaze. Yintoni le ingaphakathi kula report? Ukuba kwakukho amasele angengawo amasele okubethwa, ndicela ufundise namanye amaqabane azimpokeli ayazi into yokokuba hayi wonke amasele ayabulawa. Akhona amasele angengawo amasele okubethwa kuba athwele imposazana. Xa sigaya ivoti sithi ebantwini thana ubujonge eziqwini, jongani ivili nomkhonto. Kodwa xa sisilwa sizinkokeli asilijongi ivili nomkhonto, sijonge iziqu, sithethe ngeziqu singathethi ngevili nomkhonto. Pena,